Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé Arsebispu Edgar Pena Parra hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ko'alia kona-ba relasaun Igreja Katólika, povu no Estadu. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu do Governu, kuarta-feira semana ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé Arsebispu Edgar Pena Parra hateten, kolaborasaun entre Igreja Katólika, povu no Estadu atu hametin Estadu no país iha misionáriu no relijiaun. Falamos especialmente de la colaboração entre a Igreja Católica, está muito presente aqui neste país, e as atividades sociais, de evangelização e de ajuda da Igreja Católica no país. Falamos também da esta colaboração entre a Igreja, o Estado e o povo, mais que o Estado, o povo timorense, na história deste povo. Nos dias tristes, aí a Igreja esteve presente, e nos dias alegres, também a Igreja tem acompanhado este povo de Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hatutan, objetivu enkontru atu troka opiniaun kona-ba situasaun mundiál, globál no papél Igreja, Estadu no hametin área Igreja no profunda entre Estadu Vatikanu no Estadu Timor-Leste. Parte ida husi vizita ne'ebé maka señór Arsebispu halo mai Timor-Leste. I aproveita mós hasoru malu ho señór Primeiru-Ministru. No ha'u rasik akompaña hamutuk ho señór Primeiru-Ministru. Hodi primeiru atu iha ne'e, hanesan reuniaun enkontru kortezia. Segundu atu fahe hanoin kona-ba situasaun mundiál, situasaun globál nian, i no mós papél Igreja nian, papél Estadu Timor-Leste nian. No tuirmai atu rona, haree ba área hirak ne'ebé maka bele halo metin aprofunda liután entre Igreja, entre Vatikanu, Estadu Vatikanu, ho Timor-Leste. Entaun, ne'e iha apresiasaun pozitivu barak ba ita-nia nivel de kooperasaun. No mós rekoñese katak papél Igreja iha Timor-Leste importante. Rekoñese mós esforsu sira ne'ebé mak governu halo hodi halo metin liután relasoens ho ita-nia Igreja, no ho Vatikanu rasik. No vizita señór Arsebispu nian produtivu tebes tanba konsege halo atividade barak, i atividade hirak ne'e mesak importante de'it. Iha enkontru ne'e, Arsebispu Edgar Pena Parra reafirma, tempu besik Santu Padre sei vizita Timor-Leste. Estadu no sarani Timor-Leste sei haksolok boot simu prezensa Amu Papa VL iha Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.